Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Boma lati ndilokhudzidwa ndi imfa ya Brian Banda, yemwe anali mkulu wa nyumba yofalitsa mawu ya Malawi Broadcasting Corporation MBC, kufikira nthawi ya imfa yawo lero, kudzera muchikalata chomwe nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yatulutsa chati dziko la Malawi lataya munthu amene amathandizira kulimbikitsa ndale za ufulu wa demokrasi. Namalomba aonjezera kunena kuti kusankhidwa kwa Brian Banda kukhala mkulu wa MBC ndi President Mutharika ndi chitsimikizo chachikulu chomwe mtsogoleriyu anali nacho mwa luntha la Brian Banda akamagwira ntchito yawo. Akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC ndi onse ogwira ntchito ku bungweli ati ali ndi chisoni ndi imfa ya mkulu wa wailesi Brian Banda. Mneneri wa bungwe la MBC Achisomo Mamadi wati Brian Banda anali mmodzi mwa anthu amene athandiza kupititsa patsogolo ntchito zowulutsa mawu mdziko muno. Mtolankhani wathu Charles Pensulo akuyankhula ndi Mamadi. Ndizoona ndithu ndi chisoni tikulengeza imfa ya MBC, imfa ya Director General wathu Mr. Brian Banda. Mr. Banda atisiya lero ku chipatala cha moyo wathu ku Blantyre atadwala nthawi yochepa. Oti ife ngati ogwira nawo ntchito tifolira kwambiri, banja lonse la MBC ndilolira kwambiri chifukwa cha imfa imeneyi, kuyambira kumtunda komwe kumene amatiyang'anira ngati ma board members, chairman a board komanso atsogoleri onse wa MBC ndi ife tonse ogwira ntchito kwa MBC ndife okhudzidwa kwambiri ndi imfa ya Director General Mr. Brian Banda. Ndiye ngati wailesi ya MBC muzawakumbukira bwanji Brian Banda? Tidzakumbukira ngati mtsogoleri amene amatitsogolera kutionetsa njira. Chisankheni iwo ngati Director General wa MBC akhala kuyenda ndithu madera onse amene MBC tiliko kwatsimikizira kugwira ntchito kumene kuti tikulowera uku tikufuna MBC ibwererenso imene inali MBC yakale. Anatithandiza ndithu kuti tiyambenso kuganiza mosiyana, tiyambenso kuyang'ana chitsogolo. Ndiye tiasowa ngati mtsogoleri komanso tiasowa ngati munthu mmodzi mwa ife amene tinagwira nawo ntchito ya utolankhani, chifukwa iwonso mukayang'ana kuno mwene mbiri yawo ndi munthu mmodzi amene analodzika bwino kwambiri pa nkhani imene yowulutsa mawu pa wireless komanso pa television. Ndiye tiasowa koyamba ngati mtsogoleri wathu ngati MBC, komanso tiasowa ngati atolankhani ofalitsa nkhani chifukwa aliso chitsanzo chabwino kwa ife tonse. Ndiye mukandifunsa ndikudziwa kuti akumbukira kwambiri ngati mtsogoleri komanso ngati owulutsa mawu ndi ife tonse ndiolira. Chifukwa zanguchitika lero lomwe chakummawaku talola ndithu akubanja kuti akumane akambirana atifotokozere kuti tichite motani, ndiye tilengezenso ku mtundu wa Malawi kuti madongosolo ake ayende motero kuti tonse titsanzikane ndi malemu Brian Banda bwino. Koma tudikira kubanja akatifotokozera tiyafotokozera nso Malawi. Ndipo nalo bungwe la atolankhani mdziko muno la MISA Malawi lati lili ndi chisoni ndi imfa ya Brian Banda. Kalata yomwe wasayinira ndi wapampando wa bungweli Felix Washoni yati malemu Brian Banda anali munthu wopanda mantha pa nkhani zomwe dziko lino limayenera kudziwa. Bungweli lati liwasowa kwambiri Brian Banda chifukwa cha luso lawo pa nkhani zowulutsa mawu. Pamenepa bungwe la MISA Malawi latumiza uthenga wopepesa ku banja la ofedwa wailesi ya MBC, Times Group, Capital Radio komanso nyumba zonse zowulutsa mawu mdziko muno. Brian Banda amwalira loweruka pa 8 August 2026 pa chipatala cha moyo wathu ku Blantyre. Mr. Brian Banda amene atisiya lero, ife tikukumbukira ngati munthu amene ndi luso pa ntchito yake ya utolankhani. Anali ndi luso lilapadera pa kagwidwe ka ntchito pofunsa mafunso ndi zina, komanso anali woyikonda ntchito yake imene amagwira. Amaoneka kuti ntchito yake amayinjoya chimene iye amachita, komanso
Brian Banda anali olimbikira pa ntchito komanso anali ndi pachizungu timati ambition, khumbo lokuti apite pamwamba afike pena pake. Izi ndi zina mwa zimene tingawakumbukire nazo malemu bambo Brian Banda. Ndi atolankhani mwina achichepere aphunzirepo zotani pa ukadaulo omwe anali nawo a Brian Banda? Atolankhani achichepere aphunzire kupirira ntchito iyi, mayiyamba pang'ono kumakwera nayo, timaphunzira daily. Sungangoti wayamba lero kufika pene panali Brian Banda pachi sizingatheke. Ndiye atolankhani amene akuyamba kumene aone ntchito imene anagwira malemba mu Brian Banda, aphunzire bwinobwino, apirire, aziyenda pang'ono pachizungu amati one stage at a time. Tikupatsirani kwa mtolankhani wathu Mese Zamawa amene ali kuchileka boma la Blantyre kumene anthu osiyanasiyana akukhuza imfa ya Brian Banda amene anali mkulu wa MBC. Abale abwenzi komanso ogwira ntchito akusonkhana kuno kuchileka kumudzi kwawo kwa malemu Brian Banda omwe kufikira pa nthawi ya imfa yawo anali mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC. Iwowa amwalira kummawa kwa Loweruka atadwala nthawi yochepa. So kumene kuno tili kusiwa kumene kuno kuchileka mzinda wa Blantyre. Nde pano ndithu ndili ndi oyimirira akubanja amene wanda Derek Phiri kuti ndithu atifotokozere zinthu zina zimene zikhale zikuchitika zokhudzana ndithu programu ya mwambo wonse wa maliro. Pepani ndithu pepani. Timangofuna Mungu tifotokozera kuti mwachidule Brian Banda anali munthu otani kubanja kwanu? Zona zatifuta Brian Banda kalele kuti anali mzati wa pamuzi pano. Anali pale azimayi okhaokha amadalira iyeyo. Munthu amene anali ngati bambo pamuzi pano. China chilichonse timadalira iyeyo. Ndiye ifeso zakhazo tidzidzimutsa imfa imene yatidzidzimutsa kwambiri. Lero masana adangodzidzimutsidwa komano kunena zokudwala kweni sikuti wadwala kuti tinamva kuti kwa serious. Anapita kuchipatala akumva malungo. Kuchipatala kuja anapeza kuti ndi 4+. Kuchipatala komweko kati mothandizidwa pamene mapezepeze kuti ali ndi magazi akuthamanga kwambiri. Zinachitika mothamanga kwambiri akufusa za malungo kenaka magazi akuthamanga kwambiri. Nthawi sanapiteso kwambiri tikumva kuti ayi basi munthu uja watisiya. Ndiye ndi imfa yoti yatidzidzimutsa. Ndiye takasunga kumotchale programu ndi amawa. Tindi chiyang'ano yoti 10 o'clock tinyamuka kunyumba kuno kupita ku mochale ku Nthunzi. Mweti ndi chiyang'ano yoti tikafika kumene kuja mu 11 o'clock kumene kuti akha mwina ndizo lankhula pang'ono. Kumwa mwambo weni wa chalichi ukachikira ku church Word of Faith imene ili ku Chirobwe wake wa kudzera kustera malisi. Kukatha mwambo kumeneko nditikanyamuka kubwera kuchileka kuno kumene tizaike Brian Mande. Ndiye ndikati ndikuwuzeni zimene ndinganene pakali pano ndi zimenezo. Tithokoza ndithu potifotokozera pepani ndithu ndi akubanja nonse. Padakali panonso ndili ndi mneneri wa bungwe la MBC amene ndi Achisomo Mwamadi atifotokozere kuti imfa imene yakhudza bwanji bungwe la MBC. Zikomo kwambiri. Imfa ya Brian Banda amene anali director general wathu yatikhudza kwambiri. Kuyambira ku board, kuyambira atsogoleri a MBC, komanso ife tonse ogwira ntchito ku MBC chifukwa anali mtsogoleri wathu. Chikupweteka chachikulu kwambiri nchoti tagwira naye ntchito miyezi yochepa. Koma miyezi yochepa tinapanga ndithu ubale monga mtsogoleri ndi ogwira ntchito yake. Amationetsa kumene afuna MBC ipite, masomphenya ake anatipatsa.
tayenda naye miezi itatu yapitayi. Ngati munaona timayenda kuyambira ku Blantyre kuno, tapita ku Lilongwe, tapita ku Mzuzu, konseko amapereka uthenga woti MBC tufuna ibwererenso mene nalili kale. Anationetsa mwachindunji zimene afuna achite, ndiyenzo kumudwitsa kuti zonse zimene analingalira kuti zichitike pa MBC, masomphenya ake, maganizo ake, zonse zija zatha lero. Chopweteka kwambiri choti tinali naye lolemba lomweli ku management meeting kumene amatifotokozera zofunika kuchita, tichite motere, kumamva kuti lero atisiya zapweteka kwambiri kwa MBC komanso kwa onse amene amatsatira wireless komanso television la MBC. Kwa iwo amene akhala kutsata nkhani za utolankhani mdziko muno, Brian Banda kumudziwa bwino. Ndi munthu amene wasintha zochitika zambiri zamene anthu magwira ntchito yathu ngati atolankhani. Ndiye ndi tsiku lopweteka kwambiri kwa MBC, tsiku lopweteka kwambiri kwa Malawi, komanso kwa ife ngati atolankhani ndi tsiku limene latipweteka kwambiri. Ndiye ife ndiolira, ndi akubanja, komanso Malawi yonse akulira. Ndithu amene anali Chisomo Mamadi, mneneri wa bungwe la MBC. Mungokumbutsana kuti malemu Brian Banda anagwiranso ntchito ku Capital Radio, anagwiraponso ntchito ku Times, komanso anagwiraponso ntchito ngati mneneri wa maboma awiri apita mbuyomo. Ndiye kuchokera kuno kuchileka, ine ndi Mercy Zamawa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.